Okay. Hello. Vei ah. Camp cu a ṭhangcho ngai kan ti lai cu te. Inn le lo, thil le ri, hmun le hma. I minung kan karh tikah, minung kan karh ruk in thil khi a van i sersiam hau hrimhrim. Kan hnulei ah, vei ah, YMA, Mizo ram i kan unau YMA upa pakhat rak ra le. Ka rak ra le ka khuaruahhar ko. Ka ruahnak ah, vei ah ram hel an ti le maw, annih holh khin. Ram caah a domi nan si le, vei ah thlam chia tete an um rua lai tiah kan ruah i kan rak ra i, inn le lo lawngte si, motor le Japan motor lawngte si. Heng le bulldozer te pawl ka hmuh fawn i, ka khuaruahhar ko, ka ruah ning lengpi si ti si. I kan ruah ning khi phunphun um kho. Cun dothlennak headquarter kan zoh tikah, mah khi khi minung kan tam rup in a si hrim hau. Meeting tuahnak te hna zong bom an kan thlak lengmang tikah, bom a veng kho dingmi bom ral, vanlawng nih zeitluk bom a thlak zongah meeting peh kho dingin bom a kham kho dingmi meeting hall zong kan neih hrim hau. Cun meeting kan tuah tikah ram pakhat, cozah pakhat a tuah kan van ser tikah cozah pakhat a sermi, accommodate a tuah khomi hmunhma cu kan neih hrim hau. Mah kha zawn te ah khan lungput tiah kan van ti lengmang mi kha van kir ṭhan u seh law, ralkap kan rak thawk ka kong kan van chim ṭhan lai. CNA hi minung 70 hrawng Kachin ram in training kan rak kai i Chin ram ah kan rak tlung. I mah ahcun kalam pahnih in kan rak ra i mah kan kalam rak hruaitu cu atu kan chairman Pu Zing Cung hi rak si. Kan rak ra i hriamnam kan phur pah, thilri kan phur pah, Kachin ram in kan rak i thawh i kan ram kan phak ah a cheukhat thlaruk ah kan phan, a cheukhat a kum in kan rau. Taluk ramri in kan kai i Mekha le Malikha aa tonnak in kan rak ra i Naka ram in Chindwin tiva kan van tan i nitlak lei in Patkai tlang in kan rak ra. A phunphun kan tong tawn kan chim lai. Mah kalam ahcun Kachin ram training kan kai khawh in, kan zaten kan i ṭhen dih i battalion phunphun ah kan i ṭhen cio. I kan zaten khati kan rak tlung lai kan ti lawng kan i fonh si, kanmah Chin ralkap kha. Kan ram ralkap kan ser lai, dothlennak kan thawk lai kan ti tikah. Mah ahcun kan phak i hika hin kan riak lai kan ti le cangka tein zan khat kan riahnak buk zong hi ṭha tein kan ser lai timi kha a kan hruaitu kan chairman nih rak kan ti. Zan khat na riahnak buk zong a ṭhat khawh chung na sak lai. Zarh khat na riahnak si ahcun thlam tlamtling na sak lai ti kha si. Kan no lio si, ralkap kan ṭhawn lio si, cun kan thekvak zong ṭhat caah riahnak ihkhun pakhat ser. Zan khat kan riahnak ah ihkhun cung hrimhrim ah kan it. Thing kan sam, thing kan sei, rua kan cheu, thing kan sa le mah kha minung pakhat ihnak khim kha kan tuah hrimhrim. Zarh khat kan riahnak ahcun thlam tlamtling, inn tlamtling kan sak. Cu i a rak kan hruaitu kan u deuh a simi Major rak si mu. Major Zing Cung nih a kan timi cu British pawl hi zei ruangah dah mi nih vawleicung dihlak nih an upat hna ti si ahcun an kalnak kip ah an nehnang ah an nehnang, nehnang ṭhan tantak. Cucaah cun ram a ser dingmi CNA kan si caah CNA nih hin kan kalnak kan neh le kan nang vialte hi mi nih an rak hmuh tikah, aw, mi zei nehnang dah si, an nehnang cu a va ṭha dah ti dingin kan tantak lai ti kha a rak kan chimhmi si. Cucu a ropui taktak tiah ka ruah. Le keimah zong nih ka nunnak ah mah kha kaa cinken peng. Temporary a si ai pat ti zei paoh duh paoh in, Kawl holh cun phit talu in tuah ding hrimhrim si lo. Timi kha kan idea, kan philosophy ah CNA founding member pawl lakah a rak um. Kan neh kan nang hi mi nih rak hmu hna seh. An rak hmuh tikah, aw, mah hna minung hi, hi thil a tuahtu hna hi cu mi sawsawh an si lai lo. Hi thil a tuah hna cu an zung va rem dah, hi thil a tuah hna hi cu an nehnang va vai dawh dah ti chim ding tal khin cun kan tuah hau timi kha kan philosophy a ummi si. Cucaah cun atu ah Chinlung khua tiah tukum thar in kan van sak te official in. Chinlung khua tiah kan sak. Chinlung khua cu Chinlung tiah kan tinak zong cu Mizo, Bawm, Chin ram thum ah aa ṭhenmi hna kan zapi tein kan chuahkehnak cu Chinlung si tiah legend bantukin kan pommi si tikah mah kha atu kan i fun ṭhan lai, kan ram pakhat kan ser ṭhan lai tiah kan ti tikah cu bantuk Chinlung khua cun kan meeting tuahnak hall zong kan thazaang nih a phak khawh tawk ah a ṭha bikmi a si hau. Kan ralkap hna zong aa dawh bikmi uniform i hruk hna seh. A si khawh a ṭha bikmi hriamnam i tlaih hna seh. Sikan nei hna seh. A rak hmumi vialte nih ram a ser ding ciammam pei an si hi. Thil pipa a tuah kho ding ciammam pei an si hi timi thinlung kha nei hna seh ti kha keimah pumpak zong cun ka saduhthah cu a si. Cun dothlennak kong kan chim paoh ah a cheukhat nih harsatnak kong chim kha kan temtuarnak, kan harsatnak kha chim i zaangfak an va si dah ti bawmh kha an ti tawn. Mah kha kei ka pom ning si lo. Kan harsatnak nakin kan thil ti khawhnak tu kha tam deuh langhter usih. A harsami amah le amah hmanh aa bawm kho lomi minung nih mi an bawm kho lo. Amah le amah hmanh aa sersiam kho lomi ralkap nih a ram a ser kho lai lo, a ram a veng kho lai lo. Cucaah cun kan lungput hrimhrim ah kan tuahmi thil vialte ah excellent, a ṭha bik si kan i zuam lai. Cuka zawn ciah te cu atu ralkap training kaimi le kai lomi kan i dannak van langhter ka duh. Aizawl ah, Delhi ah a dam lomi hna i thlopbulnak safe house fate kan tuah. Pengkip in ral doh lio si caah hma a pumi a dam lomi an rak ra. CNA ralkap pawl hma a pumi a dam lomi an rak ra ve. An kir hnu ah an riahnak, an neh, an nang kan thenh tikah aa lo lo. CNA ralkap an neh nang thenh pakhat hmanh hau lo. Anmah tein an i fimtawl dih. An thenh ta dih. Hiti ka chim tikah phundang an ruat hlah u law, mah kha training kong ka chim duh. Ralkap perfect soldier, perfect army sinak ca dingah thil fatein aa pehtlaihnak kong. CDF cheukhat pawl an lawi in an tlun hnuah an bel le an kheng, tholung he, hnawm he, tam he fimtawl cawk lo. Cucu zei ruangah training pei in kai lo cu? Ralkap timi ethic pei in neih lo cu. Ka ram le ka miphun sersiamnak ca ding keimah le keimah ka take care khawh hmasa hau. Keimah sikan ka neih hmasa hau timi thinlung pei in neih lo cu. Cucu aa tlai dihmi si. Caah cun camp ah an hmunhma ṭha timi khi i lawmh ding si, zei ruangah ram pakhat a ser dingmi, chan pakhat a thleng kho dingmi hmunhma ah cun a kum pei kan um cang cu. Rolung a bun ding. Rom pawl kum 3000, kum 2000 lio ah lam an rak cawhmi, hlei an rak donhmi Rom ralkap kan timi hna atu tiangah a hmun, a cheukhat lamte pawl tu tiang a rawk lomi um. Kum 2000 hnuah mu. Ral an tu pah, lam an co pah, ram an ser pah. Kha bantuk kha kan si awk si. Zeicahtiah miphun pakhat a thleng dingmi, ram pakhat a ser dingmi ralkap kan si caah kan khuaruah ning hrimhrim ah khan thil hi fatein ruat hlah usih. Kan pumpak level in, individual level in kan riahnak, kan ihnak, kan buk, kan thlam in, kan zunzunnak, kan eknak in, kan tikholhnak in, kan thil hruk ei in, zeizong vialte kha perfect si zuam si, mah kha kha. Mah cu bantuk thinlung put kan neih lawngah ram kan ser khawh lai, ram kan thlen khawh lai. Cucaah cun mah kha kha buai hlah u. Ka khin hmunhma khuar ṭha in i tim timi khi a khuarmi zong an um te men ko lai. CNF party ka khin khuar thai lai lo, um thai lai lo. A luan ciami kum hnih ah ka rak ti cang kha, atu ah ramlak kal chan hmanh si ti lo, khuachung luh chan si. Khuachung ah kan lut lai, khuapi kan nam lai, a rauh hlan ah khuapi kan nam hrimhrim lai. teinak tlamtling kan hmuh hrimhrim lai. Mah cucu ka biadonghnak si seh law, kan caan zong sau pah cang le, ka thaw pah tu hi, ka lawm.